Hello everybody, once again welcome back to my YouTube channel, Zeme Brothers. Today I'm presenting you the special events of the Beisumkam Student Union. So guys, stay tuned to the videos till the end. Namai, anui ne paupai telung se, seze program rang ai ze bam ma, anui paupai, name anui paupai gu telung se, sita kam gu de lei, be ziegene, teisi ra hangge anui rang ai kau lei. Anui apau rang ai zene, anui ra se tew keli gu lei, zai anui apau tew gu lei, zebe ga lei. Kane nam ramme, paupai se telung se ze, i kesang lei, be ze, sita di ze, mi yak tew ngga kam di ziegene, mi yak te pei, si bam ra hangge teleu kau lei. Razu kau lei anui. Tingsia bam lei lu mak ma, anui tewbe, anui tewge bam u. Pau ziene. Razu. Ai, ketheng bau, mina hang cricket anui select tew lamui. Anui bau zu anui, pau sang lei, anui ne, mak na anui apau program organize tew lei. Ma prim ga, ba gabe chang lei, lei zu nangnui ne. Apau, anui nrang aibe ge, nangnui wang ze, anui nangnui rundeube ge, anui tew lia bia lei be, nangnui. Kadaube sam, i ze, rangkeu kam mai da, pei pedal le, rane ngnam maibe sang lau rang ai. Nai, pa kesimbe teke da ra, ntiam mut kai ra, azangpeu tapung bamme, wang nu peting te lu mi. Aige nangnui gu advisor me, mâ kai kechîngme, nangnui zu ketei ai ra, ibe zu kai ze ne yi da, kane du, local, sub kat ibe tew ze sub kai ra hang, kai zu ziegene tew rei du lei. Pi kakat, anui Manipur, Nagaland, Nsa gum ze kechum tum lamui, anui Zeme, anui Zeme sui peiguar, peiguarbe ze, nsa gum ze kechum. Try tew lau ze rang ai. Zai chuna paksimbe teke da ra. Kia leu tew ra. Kilungse ketei dai ne. Wang peking de lu. Organize tew bamme, du lei tew hereu de lei. Ze, aize, misui ki sam, pau pa kai bam. Aize, pekie sing ba ne, Village Council ne tew rabe kau. Ana ma hangna, penui peri zu zia kau da. Leu zu nam ramme. Leu ze. Mâ kibe tew nei kelua ze. Herai nei lak ki ya leu. Leu zu mâ mâ. Anui, tew wang rabe. Peta du ramme. Tew lu hui tane. I de tew ra hangge. Teleu du teleu gu. Pei de. Miram na. Mi gu ra hang leume. Mi cham nam du pei de. Pekie chi mak ge. Ning mau ai du, du bui. Kane. timbe ram ai lei. Hangkatbe peu ki kai tingkumme sang guipuang kereu bi kau metui ta lu la. He hangkiang mai hangna lun nei lei. He meitan puizan tew de hanglun nei lei. Aide bam ne da. Ye. Nsung dai de. Merasam sia lei, a sau dai ta da pung lu te, kereu deu lu de pung lu te rabe da. Zai, pipi bang e tew su be de, ai leu le tew ku da ni. Kelang pa mui de lei, ngkum peu lu lau, seu de ai ngkum ni. Anui ai ne, kelang zui pat ram da, a pau pai ramme ni. Tew pat pe de ai de niak pat ping ya da. Ai de nangnui, tewsi ma ku rei, anui ai heu niak kau da ni. Ai pipi ga di kau. I kai lu heu kelang niak pat kau da ni. Ai ne kelang pa tau ai lu de. Niak pat, ne ka, ka lu de kelang zui kau da mi ba ne mui ne. Heu lu e. Ai de, a gume, kela gene lei de. Tebai kum. Rangziang e ne tebai ze mpeu. Sen ta kai kau. Nang ka rangziang. Mina peu tew di lei de. Chipau ai. Chipau lei. A pau de kedau di ka kesang de. Wang kam da. Kesum di lu kai dau pui kau da. Ya. Pau lu ai me kang ka pui ting. Ai ro ni a rei rei da. Seu buak. Da seu beu beu da, ne seu dap dap ta. Buak ta. Sui. Aia, tak tewbe kai ra. Na han. Tewbe kai ra dai da. Aia, a pau bung de. A mi an dang ka lai tei na peu zie ne. A gume bung ne ntau lu de tei tei lei. Za gai du, anui du, i lei bam lei du. Aseu lei be ki si la ko lei. I ne mela pe lu du lung ja pe me le ang pau me dang ne ai de pie lu de. Ai de seu gu seu seube ai gene sibe bam lei. Ibe zi ne ai de mela kai la ko lei. Nu ka du mi a pe pa pa ti ko be le du. I ne ai de. Ai du pang sa i kesa ma kau. Nu le ai de lu dau be ria ge. Lu ka kai ko la. Ni le du. Mi a pa kenu ka le mi te de lei, kane heda i mak pe ziegene pa tewsu ka lei da. Angka heda i bi lua pa sau lu ze ma la lei. Aige pie ge, si kia mi na, ung si si u de lei ge. Police coming straight from the underground. A young nigga. Tingkum serei wang kechîngme, hekeu raha chi mei ze rapen. Kerekeu ne keraibe peu de lei seu nang lei. Kerekeu kena keu ge ze lu, bibe ting lei ze lau. That's all for today, guys. I hope you enjoy the videos. If you like the videos, click on the like buttons. Thank you so much, guys, for watching the videos. For more update videos like this, subscribe to my channel and click on the bell icon for the notification when I update a new video. Thank you. Stay blessed.